صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вайна мовлад бетта тахан тӀехьара ди да вай. Тахан 30-лагӀа дола ди да, мовлад бутт чакхбоал, РабиӀул-аввал бутт. Къахетаме волча Дала ше укх чухь вай мел даь сагӀа, мел дилла салот, мел дийша мовлад Дала къоабалдаьчарех долда вай. Дала пайхамарца гаргало совъяьнначарех, тоаяьчарех, хьалха хинначул дикагӀа йолчарех долда вай. Вай мовлад бетта чухь вӀашагӀкхийтача дуккхаза пайхамарах хотталуш дола хӀама хьоахадаьд, маьждигашка хьоахадаьд, вайцига мо арахьа хьоахадаьд, массанахьа. Тахан вай хьаийца долаш дола хӀама, пайхамарца хотталуш дола хӀама, صلى الله عليه وسلم, ладаро ца еш дӀахо цу салот дилларгахьа, дика хӀама даргахьа дӀадаха деза вай. Вай-м из мовлад дешар, къаьстта 12-лагӀа долча дийнахьа мовлад дийша, тӀаккха юхасовцаш дац, е укх мовлад бетта мовлад дийша юхасовцаш дац. Вай къам-м, гӀалгӀай-м, вай иман диллача хана денз мовлад дешаш, цхьаккха бутт къоастабеш доацаш, вӀашагӀ мел кхийтача салот доаккхаш, йоагӀаш, йодача метте нах вӀашагӀкхийтача, цу мовлатаца уж мажлисаш хоза еш, вай мехка массаза мовлад бутт, мовлата болх хоза лаьттаб. Пайхамара дуллаш дола салотаца болх хоза лаьттаб. Дала иштта дӀабахьа, из болх дӀабахьа низ лолба вайна, товфикъ лолба вайна. Дала йоах, веза воккха волча Дала: قل, дӀаала, йоах Дала вай пайхамарга: إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. قل, дӀаала, إن كنتم, шо дале, تحبون الله, Даьла дукха везаш, فاتبعوني, сона тӀехьа дерза, аьле, ала, йоах Дала пайхамарга. يحببكم الله, Далла дукха дезаргда шо. ويغفر لكم ذنوبكم, шун къинош Дала гешт дергда шоана. والله, АллахӀ, غفور رحيم, гешт деш ва Даьла, къахетам беш ва Даьла. فالاقتداء بالنبي, пайхамара тӀехьаварзар, دليل محبته, из пайхамар дукха везара далил да. وإن حبه عليه الصلاة والسلام, пайхамар дукха везар, من الإيمان, иманах да. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم, шух цхьанне иман дилла ма дац, حتى أكون, со хилалца, أحب إليه, цунна дукхагӀа везаш, من والده, даьна-нанал, وولده, ший дезалал, والناس, нахал, أجمعين, масса болча нахал, со цунна дукхагӀа везаш веце, иман дилла ма вац, аьннад пайхамаро. Дала из пайхамар везар чӀоагӀа долда вай. ومن تمام محبة النبي صلى الله عليه وسلم, из пайхамар везар хьалдизза хилар, أن نحب ما كان يحبه عليه الصلاة والسلام, вайна дукха дезаш хилар да цу пайхамара дукха дезаш дола хӀама, من الأفعال والأقوال, балхах, дешах, والأخلاق, гӀулакхах, والخصال, балхах, التي ترضي الله تعالى وتقرب إليه سبحانه, Даьла, Далла вай дӀагарга дугаш цу балхо, цу из Даьла вайна раьза веш. وتعود بالنفع على الناس, цу балхах наха пайда болаш из юхадоагӀаш. قال عز وجل, веза воккха волча Дала йоах, йоах вайга: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة, пайхамарагахь хоза тӀатовжа моттиг хиннай шоана, لمن كان يرجو الله, Даьлага дог доахаш волча сага, واليوم الآخر, кхоана доагӀаш долча къематденга дог доахаш волча сага, وذكر الله كثيرا, дукха Даьла хьоахавеш сага. Иштта пайхамарца хотталуш дола хӀама Дала Къуръан тӀа хьехаду, тӀаккха цу пайхамара вай дукха дезаргдолаш, из пайхамар вайна дукха везаргволаш дола белхаш малагӀа да, малагӀа Ӏамалаш я уж, малагӀа болх ба из. Мовлат дешар, вай мовлата вӀашагӀдетталар дика да из. Хоза болх ба из, ВӀалла шеко цунгахь йоацаш, пайхамара дехкаш дола салот. Амма бакъда, إن الصلاة, ламаз, من أحب العبادات إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара эггара дукха деза дола Ӏибадат ламаз да. Цудухьа ламаза чӀоагӀа хила деза вай. Укх бетта хила деза, е бутт дӀабоале хила деза. Пайхамар дукха веза волаш вола саг, пайхамар сона веза яхаш вола саг, ламаза чӀоагӀа хила веза. قال عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай пайхамаро йоах: وجعلت قرة عيني في الصلاة. Иштта шийна ламаз дукха дезаргахь ший бӀарг лир ламазгахь да-кх, из ламаз шийна дукха дезар пайхамаро цу хьадисаца белгалдаьккхад. ومن حبه صلى الله عليه وسلم لها, пайхамара из ламаз дукха дезаш хилар белгало фуд, أنه كان يبادر إلى فرائضها, пайхамар парз ламаз дера сихо еш хиннав из. Парз ламаз хьадера сихо еш хиннав из. Сихо еш яхар фуд, из ламаз лорадеш хиннав из. Цу ханнахьа хьадеш хиннав из. Хан чухьа цун кӀийлен вагӀаш, из моттиг лораяр вайна тӀехьа да. ويداوم على نوافلها, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, суннат ламаз дара тӀехьа даим хиннав из. ХӀанз дукха вар ва вай ламаз деча хана суннат ламазаш ца деш дӀаболхаш маьждигера. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, суннат ламаз дара тӀехьа даиман хиннав из. فعن عائشة, дийцад, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, قالت, цо аьлар: كان أحب الصلاة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дукхагӀа дезаш хинна долаш дола ламаз, ما داوم عليها, шийна тӀехьа даиман хиннар да. Дуц ца дуташ, даиман хьадеш хинна долаш дола ламаз пайхамара дукхагӀа дезаш дар дар из. وإن من الصلوات الرواتب, раватиб долаш долча ламазах, раватиб долча ламазах, التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب المواظبة عليها, иштта пайхамара уж хьадер, пайхамара ловш хинна долаш дола ламазаш дий, пайхамара хьадер ловш хинна долаш дола ламазаш, уж раватиб ламазаш дар, пайхамара дукха деза ламазаш да уж. Цудухьа Ӏуйра ламазаца, делкъа ламазаца, массадола вай ламазаш, парз ламазаца доагӀаш дола раватиб ламазаш, уж вай лорадер, хьадер. Иштта пайхамара дукха деза долча раватибах ламаз да-кх ركعتي الفجر, Ӏуйра ламаза доагӀа ши ракаӀат суннат ламаз. يفتتح بهما يومه, ший из ди хьа а делаш, хӀана аьлча Ӏуйра ламаза хьалха доагӀаш дола ши ракаӀат суннат ламаз, из цу ден да эггара хьалха деш дола ламаз да, из ди хьаделча цун. ويتقرب بهما إلى ربه عز وجل, Веза-Воккха волча Далла цу ши ракаӀат суннат ламазца Далла дӀагарга а вода из. قال عليه الصلاة والسلام في شأنهما, цу шинне болх хьоахабаьча метте йоах: لهما, цу шиннена, لهما, уж шиъ, أحب إلي من الدنيا, дуненал сона дукхагӀа дезаш да уж, جميعا, масса долаш долча дуненал сона дукхагӀа дезаш дола хӀама Ӏуйра ламаза хьалха долаш дола ши ракаӀат суннат ламаз да, аьннад пайхамара. Хьал иззал хоза ламаз да, ханнахьа ше хьа а гӀатта, ламаза молла кхайкача хана вӀаштӀехьадоалар маьждиге воагӀаргва, воккха вале, цамогаш вале, аьттув беце, ший цӀагӀа ши ракаӀат суннат ламаз, цо Ӏуйра ламаза хьалха деш дола ши ракаӀат суннат ламаз, вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, из ши ракаӀат сона дукхагӀа дезаш ма да, деррига дуненал сона дукхагӀа дезаш ма да уж. وصلاة أربع ركعات قبل الظهر, иштта пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дукха дезача ламазах да-кх делкъа ламаза хьалха деш хинна долаш дола суннат ламаз. من النوافل, суннат ламазах, التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يحبها, уж дукха дезаш хиннав из. ويداوم عليها, цунна тӀехьа даим хиннав из. Цунна тӀехьа даим хиннав из. فعن عبد الله بن السائب, воӀа дийцад, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي أربعا قبل الظهر, делкъа ламаза хьалха диъ ракаӀат дора цо, аьнна. Из лорадеш вар из, аьнна. وقال, пайхамаро оалаш хиннад, صلى الله عليه وسلم: إنها ساعة, сахьат да из, تفتح فيها أبواب السماء, сигала наӀараш хьайийлаш дола сахьат да из. وأحب, сона деза, أن يصعد لي فيها عمل صالح, сайна цун чухь цӀена Ӏамал лакхъялар деза сона, оалаш хиннад пайхамаро. Хьал, сигален наӀараш хьайийлаш дола сахьат да из, делкъа ламаза хьалха вай суннаташ деш йоаха. Цудухьа уж суннат ламазаш лораде, кхыдараш лораде. Вай мовлат бутт дӀабаларца, пайхамар везар вай совдаларца, вай дика хӀамангахь совдолаш хила деза вай. Воча хӀаман гаьна долаш хила деза вай. والصيام, марха, عبادة, Ӏибадат да. تستغرق النهار كله, деррига дегӀа, деррига ди чулоац цо. Вай мовлат бутт дӀабоале, пайхамар кхаьба долаш дола суннат марха кхабар, цу суннат мархаца вай Ӏамал яр, деррига ди чулоацаш да из. فأحب صلى الله عليه وسلم, пайхамара дукха дийзар малагӀа да? صوم الاثنين والخميس, оршот дийнахьеи ерашка дийнахьеи марха кхабар пайхамара дукха дийзад. Пайхамар кхоабаш хиннав из. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, وواظب عليهما, из ши ди кхабара тӀехьа волаш вар из, кхоабаш вар из, аьннад оаха. Пайхамарга хаьттача, оршот ди кхабар хӀана хьа, я РасулаллахӀ, аьлча, цхьа хоза жоп деннад пайхамаро, со ваь ди да из, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, لأن العمل يعرض فيهما على الله تعالى. Ӏа хьаяь йолаш йола Ӏамал, Ӏа кӀира яь Ӏамал, бетта яь Ӏамал, уж Ӏамалаш гуръеш цу кӀира сигаленашка лакхйоах. Цудухьа пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: وأحب, сона деза, أن يعرض عملي, сай Ӏамал лакхъялар деза сона, лакхъяккхар деза сона, وأنا صائم, се бага марха долаш волаш. Вай тахан мовлат бутт дӀабаьлча, нийсса кхо бутт боллашехь, мархий кхо бутт хьахул вайна. Ражаб бутт хул, кхоана децахь, нийсса кхо бутт баьлча. ТӀаккха кхо бутт марха кхоабаш вале, Ражаб бетта чу марха кхоабе, вешта оршот, ер кхоабе, цу мархаца йолаш йола гаргалол тоаеш совъяккха еза вай, хӀана, укх пайданах, укх беттагӀа пайда эца беза вай. Иштта пайхамара дукха дийза долаш дола хӀама хьоахадергда вай. لقد كان صلى الله عليه وسلم يحب, дукха дезаш вар пайхамар, أن يكثر من تلاوة القرآن الكريم, Къуръан дукха дешар. Къуръан дешар, дукха дешар дезаш вар из. Мишта дешар? بتدبر, уйла еш волаш цун. والنظر في آياته, цун аяташка хьожаш волаш. بتأمل وتفكر, уйла ярца, шийна мотт кхетабарах, уйла еш, цунгахь хӀаьта мотт кхетабеш веце, сабарца, уйлаца иштта деша деза Къуръан. ومن السور التي كان يخصها صلى الله عليه وسلم بمزيد من الحب. Пайхамара дукха дезаргахь совдаьнна цхьа сурат дар, пайхамаро дукха дешаш, صلى الله عليه وسلم. ХӀанз хезача оаш дешаргда, тхьамадо дешаргда, Шамсуддина дешаргда. Из сурат малагӀа дар? Суратул-Фатхь дар из. Пайхамара дукха деза сурат да из. قال عليه الصلاة والسلام, пайхамаро йоах: لقد أنزلت علي الليلة, бийсанна шийна тӀехьа доссадаьд, سورة, сурат доссадаьд, لهي, из сурат, أحب إلي, сона дукхагӀа дезаш да из, مما طلعت عليه الشمس, малх шийна тӀехьа хьа мел кхийттача хӀамал сона дукхагӀа дезаш дола сурат бийсанна дессар сога, аьлар цо. МалагӀа да из? ثم قرأ, дийшар цо: إنا فتحنا لك فتحا مبينا яхаш дола из сурат да, иштта дукха деза сона, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Аз цӀи яьккхар Махьмуд, Шамсуддин вале, массанена вайна да-кх из, цу суратаца пайхамара дукха деза сурат да, кхыдола Къуръан дешар да, цунгахьа къахьегар да вайна. وذلك لما فيها, цунгахь долаш дола хӀама, фу бахьанца дар из пайхамара дукха дезар? من بشارة للنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарга кхаъ бахьаш денна сурат да из. Пайхамарга кхаъ боаккхаш денна сурат да из. Мишта баьккхаб цо кхаъ? بالمغفرة, Дала гешт даьд хьона, аьнна. وبشارة للمؤمنين, иман долча наха кхаъ бахьаш денна сурат да из, بالخير, дикача хӀаманца. Дала деш дола дика да шоана яхаш. والرضا, Даьла раьза хиларца, والجنة, ялсмале хургья иман долча наха яхаш, цу балхаца кхаъ бахьаш денна сурат да из, цудухьа из сурат дукха дезаш хиннав из. Иштта пайхамара из дешар, Къуръан дукха дезарах тара, пайхамара дукха дезаш хинна цхьа хӀама хьоахадергда вай. МалагӀа дар из? وكان صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар, يحب الاستماع للقرآن الكريم, Къуръанага ладувгӀар дукха дезаш вар из. Къуръанага ладувгӀар дукха дезаш хиннав пайхамар. فقد قال صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن مسعود, воӀага йоах цо, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: اقرأ علي, сона дешал, аьлар цо. فقال عبد الله, йоах: أقرأ عليك وعليك أنزل, ай, хьона дешаргда аз, хьога доссадаь ма дий из Къуръан, аьлар цо. قال صلى الله عليه وسلم, элчано йоах тӀаккха: فإني, со, йоах пайхамаро, أحب, дукха дезаш ва хьона, أن أسمعه من غيري, кхычунгара кхычо дешаш, из хьахазар дукха дезаш ва со, аьлар пайхамара. قال ابن مسعود, йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: فقرأت عليه, цунна тӀехьа سورة النساء дийшар аз, йоах цо. Ниса яха сурат дийшар аз пайхамара. حتى بلغت قوله تعالى, Даьла дешага кхаччалца. МалагӀа дар из? فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Яха цу аятага кхаччалца. Мишта хургда къематдийнахьа хӀара умматан оаха теш хьа а воалавича, укх наха тӀехьа хьо теш оаха хьа а воалавича къематдийнахьа яхаш, маӀан деш, из Къуръан аятага Ӏокхаччалца ӀотӀавахар со. قال, тӀаккха Элчано аьлар: أمسك, саца, аьлар цо. فإذا عيناه تذرفان, со цунна дӀабӀарахьежача, бӀаргаш хинах диза хий Ӏоухаш дар цун, аьлар цо. والاستماع للقرآن الكريم, сий долаш долча Къуръанага ладувгӀар, طاعة جليلة, хоза мутӀахьа хилар да из. تعين على تدبره, Ӏа уйла яра хьона гӀо а деш, وتساعد على فهم معانيه, цун маӀан кхетадара хьона гӀо а деш. وهي سبب لنزول الرحمة, Даьла къахетам Ӏобоссара бахьан да из. Из Къуръан дешача метте Даьла къахетам босс. قال الليث, йоах, بن سعد ва хьо: ما الرحمة إلى أحد بأسرع منها إلى مستمع القرآن. Къахетам бац шоана кхы сихагӀа боагӀаш. Из саг волча миссел, малагӀа ва из, Къуръанага ладувгӀаш вола саг миссел сиха къахетам боагӀаш моттиг яц шоана. Иззал Къуръан ладувгӀача метте къахетам босс. ХӀана аьлча, فإن القرآن من أعظم الذكر, Даьла хьоахаварах доккхагӀа дола Даьла хьоахавар да из. Хьал из Къуръанга ладувгӀар тахан вай дезал дукхагӀбараш массане а Къуръан деша ховш ма бий. Уж дезал чубаьхкача, хьавел укхаза, Ӏа дешал Къуръан. Аз ладувгӀаргдар хьога, дас оалаш хилча бакъахьа дар, ше дешар дика да цунна, хӀаьта хьавел дезалхо, Ӏа а ховий, ладувгӀаргдар аз, дешал Къуръан. КӀира цӀа мукъагӀа, дийнахьа цӀа мукъагӀа цо из болх вӀаштӀехьабаьккхача, цу дешачоа боккха маьл бар из, цу Къуръанца бола лерхӀам цу цӀагӀа совбалар дар из, сиха Даьла къахетам боссар дар из, боккха маьл бар из, пайхамара дукха дийза хӀама дар из. Иштта вай дезалашка хӀаране, я АллахӀ, сай дезалга дештаргда-кх аз 5 минута. Из дезал Ӏа а ховий, къамаьл дувцаш сахьат ма доаккхий вай. Валла пайда ца эцаш вагӀаш, цӀаькха а ха йоаккх. Иштта Къуръанаца цхьана ах сахьат даьккха, 10 минот даьккха, вай ха йоаккхаш хилча, цу дезала лерхӀам дикагӀа бергбар цунца. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хиннав, يحب أن يذكر الله تعالى في كل أحواله, масса долча хьалагахь Даьла хьоахавар дезаш хиннав из. وجميع أوقاته, масса йолча ханашкахь. ومن أحب الذكر إليه صلى الله عليه وسلم, пайхамара дукхагӀа дийза дола Даьла хьоахавар малагӀа да? ما يكون بعد صلاة الفجر والعصر, Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀи, малхбуза ламаз даьчул тӀехьагӀа хулар да. Массаза вай маьждиге бӀаьзагара лоаттадаьд вай, ди лоаца долча хана Ӏуйра ламаза оттадеш, пхьера ламаза оттадеш, малхбуза ламаза тӀехьа, хӀанз Махьмуд укх чу молла кхайкаш волаш, хӀанз тӀехьа хьалха Бейсолт волаш, массаза вай лоаттадаь, бӀаьзагара Ӏуйра ламаз, малхбуза ламаз лорадаьд вай. Иштта езагӀа йоаха Ӏуйра ламаза, малхбуза ламаза тӀехьа дукхагӀа Даьла хьоахаве хьажа. ومما كان يحبه صلى الله عليه وسلم من الأذكار, азкарагӀа пайхамара дукха йийза йола азкараш малагӀаш я? سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر яхар да. Пайхамара дукха дийза дола азкараш да уж. فقد قال صلى الله عليه وسلم عنها, царех аьннад: أحب إلي, сона дукхагӀа дезаш дола хӀама да из, مما طلعت عليه الشمس, малх шийна тӀа хьа мел кхетача хӀамал сона дукхагӀа дезаш дола хӀама да, аьнна, цу тасбихьах цӀи яьккхай пайхамаро. Иштта пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хоза гӀулакх дукха дезаш хиннав из. يحب الأخلاق الحسنة وأصحابها. Уж хоза гӀулакхаш леладеш бола нах дукха безаш хиннав пайхамар. Хоза гӀулакх дукха дезаш хиннав из. Пайхамар оалаш хиннав: إن من أحبكم إلي أحسنكم أخلاقا. Шух эггара сона дукхагӀа везар малагӀа ва хой шоана? Шух хоза гӀулакх дар ва, оалаш хиннад цо. Дала из хоза гӀулакх совдоаккхалда вайгахь. Иштта хоза гӀулакхах гӀулакх малагӀа лоархӀ? Пайхамара дукха дийза дола: قضاء حوائج الناس, наьха хьашт кхоачашдар. Наьха хьашта аравалар. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ولأن أمشي مع أخ لي في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا. Сай вешийца, бусалба вешийца, цун хьашт кхоачашде дӀаараваьнна, аз ха яьккхар цун хьашт кхоачашдар, сона дукхагӀа дезаш ма да, аьлар цо, укх маьждиге, Мадинате, пайхамара маьждига чухьа, укх маьждига чухьа иӀтикафа бетта саца вагӀарал сона дукхагӀа дезаш ма тӀера, дӀаараваьнна бусалба сага цхьа хьашт кхоачашдеш цун уллув лелар, аьнна. ТӀаккха иштта вай бусалба наьха хьашт кхоачашдар, кӀаьда-мерза хилар, моллагӀа долаш дола хӀама пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дешагахь бакъле аьннад вайга. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «أحب الحديث إلي أصدقه». Сона дукхагӀа дезаш дола къамаьл бакъдар да шоана. Иштта пайхамар, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, хьилам дезаш хиннав кӀаьда-мерза хилар. أناة، التعقل, хьаькъале, моллагӀа хьадеш дола хӀама сабаре долаш, уйла яь долаш, нийсде хьажа, иштта хӀама чакхдалар дезаш хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Иштта кхы а вай мел дийцача, вай дийца даргдоацаш дуккха хӀамаш да пайхамарца хотталуш, кхы а дувцаргда вай. Дала ше из пайхамар лийрхарех долда вай. Цунцара гаргало тоаяргйолчарех долда вай, совъяргйолчарех долда вай, къематдийнахьа Дала цун новкъостий долда вай. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». صدق الله العظيم. أيها المصلون. إن المؤمن, иман дилла саг, يجتهد, къахьегаш ва, في الأعمال, Ӏамалаш яргахь, التي, уж Ӏамалаш я уж, ينال بها, цу Ӏамалашца из кхоачаргволаш, مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара новкъост хиларга, في الجنة, ялсмален чухь. ثم يسأل الله تعالى, тӀаккха Даьлагара цо деха дехаш, أن يبلغه هذه المنزلة العظيمة, цу езача моттиге кхоачаве со, Везан Даьла, яхаш. اقتداء بأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара асхьабашта тӀехьаварзаш волаш. فعن عبد الله بن مسعود, воӀа дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أنه, из хилар, قام يصلي, ламаз де эттар из, ويدعو, дуӀа деш вар из. فقال له النبي, пайхамаро аьлар цунга, صلى الله عليه وسلم, иштта дуӀа деш волаш вайча, деха, Ӏа дехе, تعط, Дала лургда хьона, аьнна. ТӀаккха пайхамаро шийга деха аьлча, дийхар цо. فقال, аьлар цо: اللهم, Везан Даьла, إني, со, أسألك, хьогара дехаш ва, إيمانا, иман дех аз, لا يرتد, цул тӀехьагӀа дохаргдоаца, муртад хургвоацаш, иман чӀоагӀа хургдолаш дех аз, Везан Даьла. ونعيما, ниӀмат дех аз, لا ينفد, чакхдаргдоацаш, кхоачалургдоацаш дола. ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم, Везан Даьла, пайхамара новкъост ве сох, аьлар цо, في أعلى جنة الخلد, даиман хургйолаш йола лакхагӀа йолча ялсмален чухь пайхамара новкъост ве со, аьлар цо. Цу кхаь хӀаманца дийхар цо, хӀана аьлча пайхамаро деха аьлар цунга, Ӏа дехе, Дала лургда хьона, аьнна. Къахетаме волча Дала ше цу асхьабас, цу Ӏабдуллахьас дийхача дикагӀа дика Дала вайга кхоачашдолда. ومن أكثر من الصلاة على النبي, пайхамара тӀехьа салот дахар дукха даь саг, صلى الله عليه وسلم, كان رفيقه في الجنة, пайхамара новкъост хургва из ялсмален чухь. فصلوا وسلموا, вай салот дала деза-кх, على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه, Дала шийна тӀехьа салот дила яхаш волаш волча цу пайхамара вай массане салот деха деза-кх. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: أكثروا علي, сона тӀехьа, من الصلاة, салот дахар дукха делаш, في كل يوم جمعة, хӀара пӀаьраска дийнахьа. فإن صلاة أمتي, са умматас доахаш дола салот, تعرض علي, сона тӀехьа гуш доахаш да шоана, في كل يوم جمعة, хӀара пӀаьраска дийнахьа. فمن كان أكثرهم, царех дукхагӀа салот даьхар, علي, сона тӀехьа, صلاة, салот даьхар, كان, из саг, أقربهم مني منزلة, сона цун моттиг къематдийнахьа гаргагӀа хургья шоана, аьнна. Пайхамара гаргагӀа хургвола саг дукхагӀа пайхамара салот даьхар ва. Дала, къахетаме волча Дала ше укх мовлат бетта чу вай хьа мел даь дика хӀама дилла салот пайхамара вай гарга дугаш долда. Дала кхы а дукхагӀа из даха марзо лойла вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.